ХӀурматиял районцоял, гьале ахиралде щвана нилъер гӀумруялъул цоги лъагӀел. Бигьа букӀинчӀо 2016-абилеб сон Россиялъулги Дагъистаналъулги гӀадамазе. Хасго гьеб захӀмат букӀана нилъ гӀадал мугӀрузул районазда гӀумру гьабулезе. Амма кидаго бигьаял гурел шартӀазда гӀумру гьабулел, яхӀ-намусалъул цӀурал, тӀаде бачӀараб къо бихьинчилъиялда хӀехьезе кӀолел нилъер районалъул гӀадамазда бажарана 2016-абилеб соналъул магӀишатиялгун социалал суалал гӀумруялде рахъинаризе. Гьеб тарихалде араб 2016-абилеб соналъ ва гьелдаса цере арал лъабго соналда жаниб районалъул бетӀер Юсупов СагӀид Камиловичицаха бажарана районалъул захӀматчагӀазе социалабгун, экономикаб ва рухӀияб цебетӀеялъ нухда бихьулеб лъалкӀ тезе. ГӀадамазул, районцоязул мурадал тӀуразариялъе, жинда божилъи гьабураб тӀоцебесеб къоялдаса жакъа къоялде щвезегӀан СагӀид Камиловичас ва гьесул командаялъ гьабураб хӀалтӀул бицине лъугьанани, нижер передачалъ бихьизабураб заман гӀоларо. Гьединлъидал нижеца хӀаракат бахъила лъабго соналъ гьарурал аскӀиял хӀалтӀаби нужеда къокъго ракӀалде щвезаризе. 2013-абилеб соналъул 8-абилеб сентябралда тӀоритӀарал рищиязда 90-ялдаса цӀикӀкӀун процент гьаркьалдулги щун, районалъул захӀматчагӀаз божилъи гьабуна Юсупов СагӀид Камиловичасда. Жиб гьеб тӀадегӀанаб жавабчилъи цӀикӀкӀараб хӀалтӀуде тӀамун тӀоцебесеб къояздаса байбихьун, гьес районалда багъа-бачари цебетӀурги лъугьинабуна. Гьедин цересел нухмалъулез чанго соналъ батӀи-батӀиял гӀиллабаздалъун лъугӀизарун ражаричӀел хӀалтӀаби СагӀид Юсуповас ва гьесул нухмалъиялда ругел хӀалтӀухъабаз рагӀалде рахъинаруна. Сентябрь моцӀалъул ахиралда БуцӀра росулъ Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ХӀажимурадович ГӀабдулатӀиповги вачӀун, цӀияб кӀиго этажалъулаб киналниги шартӀаздалъун ккезабураб гӀатӀидаб гвангъараб классазул школа рагьана. Гьединго октябрь моцӀалъ ЦӀияб БуцӀра росулъ рагьана ФАПалъул мина. Декабрь моцӀалъ Харахьи росулъ капиталияб ремонталдаса хадуб хӀалтӀизе биччана «Оленёнок» ясли-ах. ЦӀияб соналда районалъул спортсменазе цогидал районазде, шагьаразде къецазде гӀахьаллъизе ине транспорт гьечӀолъиялдун букӀараб къварилъиги бихьун, «Сумма» компаниялъул нухмалъулев Зиявудин МухӀаммадов кумекалдалъун СагӀид Юсуповас районалъул спортшколалъе кьуна «Газель» микроавтобус. Гьединго цӀияб соналде районалда ругел 550 ресукъал хъизамазе, бесдал лъималазе, чоркъокь сакъат ккаразе кьуна кванил нигӀматалъул цӀураб «КамАЗ» автомашина. Гьединго лъикӀал хӀасилалда абизе ккола хӀалтӀана 2014-абилеб соналдаги. Районалъул бетӀерас гьарурал ва хӀалтӀаби дагьал гьечӀо районалда. Улкаялда ва республикалда лъугьун бугеб экономикабун захӀматалъухъ балагьичӀого, 2014-абилеб соналъ районалъул социалабгун экономикаб рахъ цебетӀезабизе, приоритетныял проектал гӀумруялде рахъинаризе, налоговый база цӀикӀкӀинабизе, экономика рагӀдукьа нахъе бачине ва бюджеталъул гурел инвестициял рачӀинаризе бергьун кӀудияб хӀалтӀи гьабуна районалъул бетӀерас. Лъай-кьеялъул бутӀаялда гьаруна гьал хадур рехсолел хӀалтӀаби. ГӀубада росулъ бан лъугӀана киналниги шартӀал жанир гӀуцӀараб ясли-ахалъул мина, ай 110 лъимер жидеца жаниб хӀебтӀулеб ясли-ахалъул мина. ЩодотӀа росулъ нилъер ракьцоял сахаватчагӀи Зиявудин ва МухӀаммад МухӀаммадовазул инвестициялдалъун бан лъугӀана цӀияб ясли-ах. Гьениб жаниб хӀетӀула 45 лъимер. НакӀкӀикь хӀалтӀизе кьуна цӀияб байбихьул школа. Байкь росулъ бана байбихьул цӀияб школа, ай жаниб 20 цӀалдохъан цӀализе рес бугеб. ГьитӀинаб ва КӀудияб ГьоцӀалъ ясли-ахазда гьабуна капиталияб ремонт. БакьайчӀи гьоркьохъеб школалъул минаялда хисана гордал. ЧӀондокь росулъ бан лъугӀана цӀияб байбихьул школа. Харахьи ясли-ахалъе тӀадеги цӀияб группа рагьана, гьединго школалда гьабуна капиталияб ремонт. ТӀадколо школалда хӀубалги чӀван бачана ток, ГӀахьалчӀи ясли-ахалда гьабуна ремонт. ГӀобода школалда хисана гордал, нуцӀби ва гьабуна ремонт. МочӀохъ школалда гьабуна гьединго капиталияб ремонт. ГӀехьелдерил Ахдини гъутаналда бан лъугӀана цӀияб спортивияб зал. Гьединго сахлъи цӀуниялъул гӀуцӀабазда ай, сахлъи цӀуниялъул гӀуцӀабазда гьаруна хадур рехсарал хӀалтӀаби. ТӀануси росдал Хащдида гъутаналда рагьана фельдшерлъиялъулгун акушерлъиялъул пункт ва гьениб артезианалсан бачана лъим. Хунзахъ райбольницаялда лъуна бакъул энергиялдалъун пайдаги босун, бухӀараб лъедалъун больница хьезабулеб система. Харахьи участковый больницаялъе гьабуна капиталияб ремонт. Гъоркькъоло росулъ хӀалтӀизе лъуна фельдшерлъиялъулгун акушерлъиялъул пункт ва гьениб бачана цӀияб лъел нухъ. ГӀуркӀачӀи росулъ рагьана цӀияб медпункт. Гьединго дагьал хӀалтӀаби гьабичӀо нилъер районалда ругел нухал ва кьоял къачӀаялда сверухъги. Гъонохъ росулъе щвезегӀан ва росулъ бугеб аслияб къотӀноби тӀуна хъел. Гьединго гӀатӀид гьабуна ГӀараниса Гъонохъе унеб нух. Ахидуниб бахъун лъугӀана нух, гьединго къачӀана Хундерил Самилахъ гъутаналде унеб нухги. ГьамищтӀа ва Жалакьури росабалъе унеб нух гӀатӀид гьабун, чабахъ баччун къачӀана. ГьитӀинаб ГьоцӀалъа Уздалосе щвезегӀан бугеб нух чабахъги баччун къачӀана ва гьеб транспорт хьвадизе санагӀалъи бугеб хӀалалда бачана. ТӀасиб ГӀасалчӀи нухда лъуна 500 миллиметр диаметралъул цӀиял трубаби. КъачӀана ГӀортӀаса Колохиндахъе унел нухал, чабахъ баччун, ритӀизарун, гьабуна мурадалда щвараб хӀалтӀи. БоцӀулдерил ГӀалъада лъарада бана кьо. Гьамщадерил гъутаналда 5 километралъул манзилалда къачӀана нух. Гиничукьа ГӀарани росдал къватӀахъе баччана чабахъ ва гьеб битӀизабун къачӀана нухал. ГьоцӀалъ росулъ чабахъ баччун къачӀана нухал. 9 километралъул манзилалда къачӀана КӀахъа — БоцӀрабе унеб нухги. Гьединго Хунзахъа Байикьи — ЧӀондокьи унеб нухал къачӀана чабахъ баччун, гьеб битӀизабун. ГьамищтӀа гъутаналъул 5 километралъул манзилалда къачӀана нух. Гьединго росдал магӀишаталъул бутӀаялдаги гьаруна мурадалде щварал хӀалтӀаби. Коло росулъ бана цӀияб МТФ, ай 50 бетӀер жаниб хӀетӀулеб. ЦӀигьундерил гъутаналда хӀалтӀизе биччана Италиялъул къагӀидаялда ражигӀизабулеб автоматикияб линия. ХӀарисезул БагӀараб росул гъутаналда рацӀцӀад гьаруна лъалъадулел лъел мухъал. ГӀоратӀа росулъ 14 километралъул манзилалда къачӀана ахал, лъалъалел лъел мухъал. Километралъги цӀикӀкӀун манзилалда боцӀудаса мегъ цӀунизелъун ккуна сетка. Хьиндахъ росулъ ахал лъалъадулел лъел мухъал къачӀана, гьенибго къачӀана хӀорги. Районалда 25 гектаралда чӀана пихъил гъутӀби. Гьединго хӀалтӀаби гьабуна лъел мухъаздаги. ХӀариколо росулъе бачана 300 метралъул лъел цӀияб мухъ. ГӀахьалчӀи 250 метралъул манзилалда хисана лъел трубаби. ЦӀада къачӀана лъел мухъ трубаби хисун. Хьиндахъ Табазаралда 500 метралъул манзилалда бахъана цӀияб лъел мухъ. ТӀад росулъ къачӀана лъел мухъал. ТӀануси ва Хащдада гъутаналда бахъана цӀияб артезианалъул лъел скважина. Харахьи росулъе тӀасияб рухаде гьабуна гьекъолеб лъим цӀунулеб кӀиго бассейн. ЦӀада росулъ 170 метралъул манзилалда гьабуна канализациялъул мухъ, къачӀана гьединго лъел мухъалги. Гьединго росдал магӀишаталъул бутӀаялда ГьацӀалухъ фермерский магӀишаталда «Къадич» абулеб фермерский магӀишат бана, 120 бетӀер боцӀу жаниб хьихьулеб ферма. ГӀобода гъутаналда Каланахъ фермерский магӀишаталъе бана 200 бетӀер чӀегӀер боцӀу хьихьулеб ферма. Сивухъ гъутаналда Гъванк фермерский магӀишаталъе бана 120 бетӀер боцӀу хьихьулеб ферма. ТӀануси машгьурал гӀадамал колхозалъул гъутаналда бана 1000 гӀиялъул жаниб хьихьулеб ферма. Хунзахъ росдал Самилахъ гъутаналда бана лъагӀалие 5 тонна гьанал хӀадурулеб цех, ай СПК «Искра». ГӀучӀло росдал «Заря» СПК-ялъ гъутаналда бана рахь цӀунулеб ва гьелъул продукция хӀадурулеб, суткаялъе 10 тонна жаниб хӀетӀулеб хасаб цех. Гьамущи росдал хӀажатазе СагӀид Юсуповас жиндирго сурсатаздасан кьуна 130 000 гъурущ. 400 метралъул манзилалда къачӀана нух, Росулъе хисана лъел тӀубаби, гьабуна цӀиб канализациялъул мухъ. Уздал росулъ администрациялъе лъел мухъ бахъизе районалъул бетӀерас жиндирго сусадаздасан кьуна 100 000 гъурущ гӀарцу. Гьеб хӀалтӀи гьабун рагӀалде бахъана. ГӀоротӀа росулъ къачӀана лъимал риидал чодолеб хӀор. Хунзахъ ЧототӀавалда лъуна канализациялъул турбаби. Районалъул гӀемерисел росабалъе къачӀана капиталияб ремонт гьарун иццал. ГьоцӀалъ гьабуна лъимал чодезе бассейн. Харахьи росулъе къачӀана иццул бетӀер. Жалакьури ва Гьамишт росабалъе хварал турбаби хисун, цӀиял лъун къачӀана 5 километралъул манзилалда лъел мухъал. Сивухъ росулъ гьабуна лъим цӀунулеб бассейн. Гъоркьхъола росулъ гьабуна цӀияб лъел мухъ. ЦӀияб БуцӀра гьабуна 6 километралъул манзилалда лъел мухъ. ГӀарани росулъе бахъана канализациялъул мухъ. Ралел бакӀалги гьеб 2014 соналъ нилъер районалда дагьа рачӀо. Районалда бана гӀемер функционалияб центр, ай МФЦ. Гьениб гӀадамазе хъулухъ гьабулеб буго 16 хӀалтӀухъанас. ЗагӀип рагьана ункъго районалъе жиб гӀахьалаб асфальталъулгун бетоналъул завод. Макьасда кьучӀ лъуна курортазулалгун туризмалъул комплекс баялъе. Мушули библиотекалдаги росдал администрациялдаги гьаруна лъикӀал ремонтал. ЛъегӀедерил гъуталанда бан рагӀалде бахъунеб буго мажгит. ЦӀада росулъ бана хъахӀал къункърабазул мемориалияб комплекс. Уздал росдал администрациялъул мина базе районалъул бетӀерас жиндирго сусадаздасан кьуна 100 000 гъурущ гӀарцу. Гьединго районалъул бетӀер СагӀид Юсуповас БакьайчӀи ва ТӀанусил гъутаналда бугеб мажгит къачӀазе жиндирго сурсатаздасан кьуна нус-нус азар гъурущ гӀарцу. Хунзахъ, БакьайчӀи, ГӀарани, ЦӀада, Геничукь росабалъе рачун рагӀалде рахъана газил турбаби. Райцентралда гӀемерисел гӀуцӀабазул минабазул тӀохал хисана. Гьединго лъагӀелухъ къачӀана культуралъул рокъоб лъуна ункъого скамейка ва щуго бакӀ. Хунзахъ росулъ Шагьрудин Шамхаловасул цӀаралда бугеб культураяб кӀалгӀаялда 230 места бугеб клуб къачӀана капиталияб ремонт гьабун. Гьединго райцентр берцин гьабиялъул мурадалда чӀана накӀкӀил, махил ва туялъул 5000 гъветӀ. Райцентралда лъикӀаб ремонт гьабун хӀалтӀизе кьуна сверухълъи скамейкаби лъун, гъветӀ-хер чӀун къачӀараб берцинаб фонтан, аслияб къотӀноб къадазда ккуна къоно ва лъуна забор. Росулъ бан лъугӀана наибзабазул парк, хӀалтӀизе биччана система уличного радио. ГӀараниса Хунзахъе рачӀунел нухул свери, ай кольцо, тӀехь-хер чӀун берцин гьабун къачӀана. Районалъул диниял церехъаби ва гӀалимзаби кӀодо гьариялда хурхунги гьабуна районалъул нухмалъулеб цӀайи бугеб хӀалтӀи. Гьедин къачӀана ГӀобода МухӀаммад-хӀажил, ГӀоротӀа ХӀасан-шайихасул, Хунзахъ Квандини шайихасул зияратал. Хунзахъ росулъ бана Наиб ХӀажимурил сквер, ай парк. Токалъул мухъал трансформатор лъиялда сверухъги районалъул администрациялъ берун кӀудияб хӀалтӀи гьабуна. ГӀоротӀа, Хъарахьи, ГӀахьалчӀи, ЛъагӀилухъ, ГӀуркӀачӀи, БуцӀра, Уздал росулъ, ТӀагьада, Хунзахъ росулъ хисана трансформаторал. КӀиго трансформатор хисана ЩототӀа росулъ, БуцӀра росулъ хисана 11 токалъул хӀуби. Гьединго нилъер районалъул спорт цебетӀеялъеги районалъул бетӀерас ва гьесул командалъ берун кӀудияб хӀалтӀи гьабуна. Хунзахъ бан лъугӀана квегӀенаб жакъасеб тӀалабазде жаваб кьолеб футбол хӀалел майданал. Самилахъ гъутаналда бана цӀияб спортзал. Капиталияб ремонт гьабуна Хунзахъ Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб спорткомплексалдаги. ТӀануси Шагьрудин Шамхаловасул юбилеялъул хӀурматалда тӀобитӀулеб турниралъе районалъул бетӀерас жиндирго сурсатаздасан кьуна 100 000 гъурущ гӀарцу. ЩототӀа росдал хӀажатазе СагӀид Юсуповас жиндирго сурсатаздасан кьуна 80 000 ва хабалалъе нух къачӀазе 50 000 гъурущ гӀарцу. Гьединго районалъул бетӀерас дагьал хӀалтӀаби гьабичӀо 2015-абилеб соналъги. Лъай кьеялъул бутӀаялда гьес Гъунухъ бан лъугӀана 40 цӀалдохъанасеб бакӀ бугеб байбихьул школа. Капиталияб ремонт гьабуна ХӀариколо, ЛъагӀилухъ ва Уздал росулъ школазда. Капиталияб ремонт гьабуна ЦӀада, ГьоцӀа, ГӀахьалчӀи ва Уздал росулъ ясли-ахазда. ЧӀондокь жалго бетӀергьанал гӀадамазул минаялда жаниб рагьун буго ясли-ах. Районалъул цӀалдохъабазул 99 процент цӀалулел руго тӀоцебесеб сменалда. Гьединго культура цебетӀезабиялъеги районалъул бетӀерас мурадалде щвараб хӀалтӀи гьабуна. КӀудияб бергьенлъиялъ 70 сон тӀубаялъул реставрация гьабуна Хунзахъ бугеб памятникалъе. Гьединго хӀалтӀаби гьаруна КъачӀана районалда ругел киналниги 32 памятник. Районалъул 18 культураяб рузмахъ рагьана Центр традиционной культуры Россиялъул халкъазул. Сахлъи цӀуниялъул бутӀаялдаги районалъул бетӀерас бажарараб ва мурадалде щвараб хӀалтӀи гьабуна. Гьедин ГӀуртӀа росулъ бана цӀияб медпункт. Капиталияб ремонт гьабун КъачӀана, ГьоцӀалъ, ХӀариколо, Хиндахъ, Коло, ЩототӀа, ГӀахьалчӀи, ГӀобода, БакьайчӀи, КӀахъ, ГӀочӀло, МочӀохъ, НакӀкӀикь, Уздалросу, Гьамуши, Мущули, ЛъагӀилухъ ва ЦӀелмеси росабазул медпунктаздаги. Кинабниги 18 медпункталъе гьабуна капиталияб ремонт. Гьединго спорт цебетӀеялъе, ай, спорталъе ресал рукӀиналъе районалъул бетӀерас капиталияб ремонт гьабуна ГӀахьалчӀи росдал спортзалалде. Хасал инвестициялдалъун гьарани ва ЦӀада рана футболалъулгун ва волейболалъул майданал. ЦӀада, ГьоцӀалъ, Мущули ва Гьамуши КъачӀана бассейнал. Капиталияб ремонт гьабуна ГьоцӀалъ росдал спортзалалъеги. Нахъе ккечӀо нухал къачӀаялъе гьабулеб хӀалтӀиялдаги. Гьедин ГӀободаса Макьасда унеб нухда бана лъабго кьо, ЦӀелмесида унеб нухда 2 километралъул манзилалда гьабуна капиталияб ремонт. ЗагӀип хӀалтӀизе биччана чабахъ хурулеб, сортировка гьабулеб ва лъали чурулеб комплекс. Сордо-къоялда жаниб гьениб хӀадурула 1200 кубометр чабхил. Хунзахъ Ахъбердиевасул къотӀносан 500 метралъул манзилалда тӀуна хъел. ЧӀалдаса ГьоцӀалъ унеб федералияб нухда бана ункъго кьо. ГӀободаса Макьасда унеб нухда 7 километралъул манзилалда тӀуна хъел, ай асфальт. Росдал магӀишаталдаги 2015 соналъ гьарурал хӀалтӀаби дагьал гьечӀо. ТӀагьада бана 500-700 гӀиялъе жо откормалда лъезе бегьулеб ферма. ГьацӀалухъ росдал гъутаналда бана ОТФ-ялъул магӀишат 1000 хӀайван жаниб хьихьизе бегьулеб. ЛъегӀелдерил гъутаналда бана 1000 хӀайван жаниб хьихьизе бегьулеб ферма. Гьабадерил Гъамбулат гъутаналда бана 150 бетӀер чӀегӀер боцӀи жаниб хьихьизе бегьулеб ферма. Гьединго ЗагӀиб росулъ бана 50 бетӀер чӀегӀер боцӀул хьихьизе бегьулеб гьитӀинабго ферма. ЗагӀиб росулъ бана 500 гӀанкӀу хьихьизе бегьулеб фермаги. КӀахъа БакьайчӀебе ва ГӀободаса Макьасде щвезегӀан чӀана 3000 рицӀил ва накӀкӀил гъвел. Районалда чӀана 45 гектаралда пихъил гъутӀбузул ах. ГьоцӀалъ бана 20 тонна цо суткаялъе пихъил сокал гьарулеб хасаб цех. Хиндахъ бан рагӀалде бахъана 607 тонна кьолеб ччугӀил гӀезабулеб «Сокол» фермерский магӀишат. Хунзахъ росулъ бана ретӀел ккун букъулеб цех. Гьединго дагьаб хӀалтӀи гьабичӀо районалъул бетӀерас ва гьесул командаялъ 2016 соналъ гьарулел хӀалтӀабазеги. Лъай-кьеялъул бутӀаялда абунани, абизе ккола, гьеб соналъ ЦӀада росулъ бана 80 цӀалдохъан жаниб цӀалулеб цӀияб школа. КӀахъ росулъ бан рагӀалде бахъана 20 лъимер хьихьулеб ва тарбия кьолеб ясли-ах. Гьединго МочӀохъ бана 20 лъимер хьихьулеб ва тарбия-лъай кьолеб ясли-ах. Сахлъи цӀуниялъул бутӀаялдаги гьабуна цо къадаралъул хӀалтӀи. Арани райбольницалда хӀалтӀизе биччана цӀияб поликлиника. Капиталияб ремонт гьабун къачӀана районалда бугеб 14 ФАП. Нухал ва кьоял гьариялдаги мурадалде щвараб хӀалтӀи гьабуна районалда. Хунзахъ росулъ жаниб 3 километралъул манзилалда къватӀахъе тӀуна хъел, ай асфальт. ЧӀалдаса ГьоцӀалъе унеб федералияб нухалъул 7 километралъул манзилалда тӀуна хъел ва гьединго гьел гӀатӀидарун сверун къана. Хунзахъ росулъ благоустройство гьабиялда сверухъги гьабуна цо мурадалде щвараб хӀалтӀи. Хунзахъ росулъ 1 километрги 300 метралъул манзилалда гьабуна канализация. Хунзахъ росулъ бана бахӀарзазул цӀаралда хӀухьбахъиялъул парк. ЩототӀа росулъ бана рагъул гӀахьалчагӀазул парк «Победы». Районалъул 15 росулъ лъималазе бана хӀажатаб къайи-цӀаялъул хьезабурал площадкаби. Росдал магӀишаталдаги гьарулел хӀалтӀаби гӀураб къадаралда гьабуна районалда. ГӀехьелдил гъутаналда чӀегӀер боцӀи бана 120 бетӀер жаниб хӀебтӀулеб ферма. Гьединго Майндуров ГӀали фермерский магӀишаталда бана 100 бетӀер боцӀул хьихьулеб молочно-товарный ферма. Харахьи росдал гъутаналда рагӀалде бахъун буго 100 хӀайван жаниб хӀебтӀулеб молочно-товарный ферма. Гъоркькола росдал гъутаналда бан лъугӀулеб буго 100 хӀайван жаниб хӀебтӀулеб ферма. ГиничӀго росдал гъутаналда хӀалтӀизе биччана 5000 гӀанкӀу гӀезабулеб птицеферма. ГьоцӀалъа ГӀобода росулъ щвезегӀан шагьранухъа чӀана 5000 ёлка ва батӀиял гъутӀби. Районалда 2016 соналъ 2 гектаралда чӀана пихъил гъутӀби. ТӀада росулъа фермерас Аваркасиялъ гӀурда аскӀоб бана 20-25 тонна лъагӀалие кьолеб ччугӀа гӀезабулеб хӀор. Гьединго фермер Мухумаевас бана лъагӀалие 5-6 тонна ччугӀа гӀезабулеб бассейн. ТӀада росулъ бана ва хӀалтӀизе биччана риидалил ва хасало помидор-огъцер гӀезабулеб теплица. Спорталъулъги гьабулеб хӀалтӀи нахъе ккараб гьечӀо районалда. ГьоцӀалъ росулъ бан рагӀалде бахъун буго футбол хӀалеб искусственный газон. ГӀуртӀ росулъ бан бахъун буго футбол хӀалеб искусственный газон. ЗагӀиб росулъ бан лъугӀана футбол хӀалеб поле. ТӀада росулъ бан лъугӀулеб буго цӀияб спортивияб зал. ЩутутӀ росулъ тӀад бан ине буго цӀияб спортзал баялъул хӀалтӀаби. Гьел ва гьел гурел цогидал хӀалтӀаби, жеги рагӀалде рахъинчӀел хӀалтӀабиги гӀезегӀан гьарунаго нилъер районалда. Гьединлъидал хьул буго хадубккунисеб соналъ, ай 2017 соналъги нилъер районалда цоги-цогидал лъай-кьеялъул, сахлъи цӀуниялъул, нухал кьуял раялъул, благоустройство гьаялъул ва гьединго лъимал-лачиялда сверухъ гьабулеб хӀалтӀиги тӀадегӀанаб даражалда гьабилин, нилъер районги къойитӀаса къойитӀе тӀегьалин ва районалъул бетӀерасда цадахъ районалъул киналниги нухмалъулез, захӀматчагӀаз мурадалде щвараб хӀалтӀи гьабун, нилъер район берцин гьабиялъе кутакалда лъикӀаб хӀалтӀи гьабилилан. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер райадминистрациялъ гьалил отчет гьабиялда хурхун кьолеб передача. Нужее хал гьабуралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал раги.